Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çift taraflı kullanabileceğiniz bir atkı çalışması yapacağız. Şöyle hemen ön yüzünü göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu bir görünüme sahip. Ters yüzü de bu şekilde görünüyor. Şimdi atkımı yaparken ben akrilik ipler kullandım. Ayrıca 4,5 milimetre tığ kullanarak ördüm. Atkımızı enine örerek çalışıyoruz. Yani istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirinizi çekin. Daha sonra bu şekilde istediğiniz genişliğe ulaşana kadar sıralar eklemeye devam ediyorsunuz. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen yapımına başlayalım. Başlarken hemen tığıma başlangıç ilmeğimi atıyorum. İstediğiniz sayıda zincir çekebilirsiniz. Benim atkımın uzunluğu 2 metreye yakın oldu. Hemen hemen orta kalınlıktaki iplerle 200 zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Yine siz ölçerek ilerleyebilirsiniz. Şimdi ben küçük bir örnek çalışması üzerinde modeli göstereceğim. Zaten 2 sıranın tekrarından oluşuyor. Çok kolay bir örnek çalışması. Bu kadar yeterli olacak. Yani sizler atkınızın ne kadar uzun olmasını istiyorsanız burada zincir sayınızı o şekilde çekmeniz gerekiyor. Dilerseniz zincirlerinizi 5 milimetre tığ kullanarak çekip daha sonra yarım milimetre düşürerek devam ederseniz daha iyi olur. Ya da burada gevşek tutarak, elinizi gevşek tutarak zincirlerinizi çekebilirsiniz. Evet, şimdi bir ip aldım. Hemen burada öncelikle şöyle gevşek olmadan 3 tane zincir çekiyorum. Dördüncü zincirin içine batıyorum. Bir ikili trabzan. Sırasıyla ilk sırada bütün zincirlerin içine ikili trabzan yapacağız. Bu modelde her sırada rengimizi değiştiriyoruz. Ben ipimi keserek ilerledim. O şekilde daha kolay oldu. Hemen burada ilk sırayı öreceğim. Sonra rengimizi nasıl değiştirdiğimizi göstereceğim. Evet, ilk sırayı tamamladım. Sona geldiğimiz zaman burada son ikili trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Daha sonra küçük bir tığ numarası kullanarak bakın burada şu ipimi şu aradaki ilmeklerden aşağıya bu şekilde çektim. Şimdi yeni rengimizle devam edeceğiz. Hemen şöyle tığıma başlangıç ilmeği atacağım yine. Şöyle biraz uzun bırakarak şöyle 1 santimetre kadar uzun bırakarak tığıma başlangıç ilmeğini attım. Şimdi burada biz sırayı nerede bitirdiysek orada terse dönmemiz gerekiyor. Bakın burada sırayı bitirdim. Hemen şöyle terse dönüyorum. Bu kenar trabzanın üzerine batıyorum. Buradan hemen bir ilmek aldım. Şu başlangıç ilmeğimi bu tarafa çekiyorum. 2 tane ilmeğim var. İkisini birlikte topladım. Sık iğne yapmış oldum. Şimdi bu ipimi tekrar yukarıya doğru şöyle çektim. Arada gizleyerek 2 zincir daha çekeceğim. Şöyle ikincisi. Sık iğne ile birlikte burada 3 tane zincirimiz olmuş oldu. Şimdi hemen bir ip aldım. Şöyle tığımı arkadan geçiriyorum. İkinci trabzanın arkasından aldım. Arka ikili trabzan yapıyorum. İkinci sırada bütün trabzanların üzerine arka ikili trabzan yapacağız. Şöyle bir kez daha göstereceğim. Tığımı arkadan geçirdim. Bu şekilde önden tekrar ipimi aldım ve arka ikili trabzan yaptım. Evet, ikinci sırayı aynı şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. Sona geldiğimiz zaman burada şöyle son bir arka ikili trabzan yapıyorum. İpimi unutup kestiğim için size burada tekrar gösteriyorum. Şimdi burada hemen son trabzanımızı kenar trabzanı olarak bu başlangıçtaki trabzanın üzerine ilk zincirin içine batıyorum. Hemen buradan şöyle bir ilmek aldım. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Evet. Bu şekilde bir ikili trabzan yaptım. Tekrar burada bir zincir çekiyorum ve ipimizi biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şimdi bu ipimizi de gizlerken yine
Burada şu aralarda da gizleyebilirsiniz. Bakın şöyle ön yüzden bu ikinci rengimizi bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü ikinci sırada trabzanlarımızın üzerine batarak öreceğiz. Şöyle ilmeklerin arasında gizliyoruz. Şimdi ilk sırada bu şekilde yapmayalım. Kenar trabzanın arkasında gizleyelim. Çünkü arka ikili trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi burada yine terse dönüyorum bu şekilde. Hemen rengimi değiştireceğim. Tığıma başlangıç ilmeği atıyorum. Şimdi yine kenar trabzanın üzerine batıyorum. Buradaki ilk trabzanın üzerine battım. Buradan bir ilmek aldım. Bu ipimi öne çekiyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi topladım. Tekrar ipimi arada yürüterek 2 zincir daha çektim. Şöyle. Evet. Şöyle biraz ipiniz uzun kaldığı zaman şöyle çektiğiniz zaman içeriye girecektir. Şimdi 3. sırada bütün trabzanların üzerine batarak yine ikili trabzanlar yapıyoruz. Burada önemli olan sırayı nerede bitirdiyseniz orada terse dönerek başlamanız gerekiyor. Ön yüzden başlamayacaksınız. Yani renkleri her sırada değiştirdiğimiz için burada şaşırabilirsiniz. İpi nerede kestiysek orada terse dönüp yeni sıraya devam ediyoruz. Evet, şöyle hemen hızlıca sona kadar geleceğim. Tekrar ikinci sırayı göstereceğim. Evet, tekrar sona geldim. Hemen sonda şöyle kenar trabzanı, son trabzanımızda yine trabzanın üzerine yaptım. Bu şekilde bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi bir kez daha şöyle ipimi, bakın şöyle terse dönerek öreceğimiz için tersteki ilmekler de biraz daha kabarık görünüyor. Buradan şöyle tığımı geçiriyorum. Şöyle bunu iğne yardımıyla da yapabilirsiniz ama tığ daha pratik oluyor. Buradan ipimi aşağıya çektim. Hemen şurada da çekebiliriz. Biraz daha aşağıya da çekebiliriz. Ya da orada kesebilirsiniz. Çünkü püskül çalışması yapacağız burada. O zaman şöyle ipimizi keselim. Evet, tekrar rengimi değiştiriyorum. Hemen tığıma başlangıç ilmeği atacağım. Şöyle. Şimdi burada yine tersi çevirdiğimiz sıradan. Şimdi şöyle sırayı ön yüzden bitirdim. İpimi burada kestim. Şöyle terse çevirdim. İlk trabzanın üzerine battım. Bir ilmek aldım. İpimi bu tarafa çekiyorum. Daha sonra iki ilmeğin birlikte topladım. Tekrar 2 zincir daha çekiyorum. İpimi arada yürüterek. Evet, şimdi yine arka ikili trabzanlar yapacağız. İkinci trabzanı şöyle arkadan tığımı geçirdim. Buradan bir ip aldım. Hemen bir arka ikili trabzan. Sıradakinin arkasından yine tekrar gösteriyorum. Şöyle arkadan tığımı geçiriyorum. Buradan aldım, uzattım, ikili trabzan yaptım. Evet, hep aynı şekilde tekrar edeceğiz. Bu sırayı tamamladıktan sonra yeni sırada yine trabzanların üzerine batarak bu sırada olduğu gibi üzerine batarak yeni sıraya başlayacağız. Evet, sırayı tamamladım. Sona geldiğim zaman hemen kenar trabzanını son trabzanın üzerine yapıyorum. Şöyle burada ipi de gizlediğimiz için dikkatle buraya batalım. Hemen son ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. İpimi bu şekilde kestim. Evet, tekrar ön yüzde ipimizi gizleyebiliriz. Şöyle diğer tığımı kullanacağım. Bakın bu şekilde. Ya da hiç gizlemeden üzerine ipin üzerine örerek de gizleyebilirsiniz ama o zaman bazen aralardan çıkabiliyor. Şöyle bakın trabzanların katların arasından alarak gizlersiniz, daha sabit duracaktır. Evet, bu şekilde terse çevirdim. Gördüğünüz gibi tekrar yeni sıraya başlarken burada hemen ilk trabzanın üzerinden başlıyoruz. Renkli sıramızın üzerine bu koyu rengimizi yaparken trabzanların üzerine batarak yeni sırayla başlayacağız. Sonra terse çevireceğiz. Yine
arka ikili trabzanların olduğu sıraya başlamış olacağız. Gördüğünüz gibi çok kolay bir örnek çalışması ve 3 boyutlu bir görünüme sahip. Bu şekilde ördüğünüz zaman burası bizim atkımızın uzunluğu olmuş oluyor. Yani sizler burada 180 ya da 200 zincirin üzerine başlayarak yapabilirsiniz. 5 milimetre ya da 6 milimetre tığ kullanıyorsanız o zaman belki 170, 150 bunu ölçeceksiniz. Zincirlerin üzerine ördüğünüz zaman biraz zincirinizi fazla çekin. İlk sırayı ördükten sonra ölçerseniz daha sağlıklı bir ölçü elde edersiniz. Şimdi hemen şöyle bir tane püskül nasıl takılıyor onu da göstermek istiyorum. Burada birkaç tane kesmiş olduğum ipim vardı. Hemen şöyle püsküllerin santim hesabını da size vermek istiyorum. Bu şekilde 30 santimetre uzunluğunda. Yani katladığımız zaman 15 santimetre olacak. Şöyle ikiye katladım. Kullandığınız ipe göre 2 kat da alabilirsiniz, 3 kat da alabilirsiniz. Bu şekilde tutuyoruz. Püskül yaparken burası ön yüzü, tığımızı alttan geçiriyoruz. Üstten geçirdiğimiz zaman farklı oluyor. O yüzden şöyle alttan geçirip burada şu 3 ipimizi birlikte şöyle tuttum. Çekiyorum. Daha sonra şöyle bir zincir çekmiş oldum. Hemen şöyle çektim. Bakın bu şekilde püsküllerimizi de yapabiliriz. Evet, hemen şöyle sökeceğim. Gördüğünüz gibi kahverengi ile mavi rengimiz de çok yakıştı. Modelimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.